Ale się przestraszyłam. Przepraszam bardzo, chyba pomyliłam adresy. Nie, spokojnie, co się nie stało. Szukam Grzegorza Raka. Ale my nic nie zamawialiśmy. Co tam, dzióbku? Co ty tu robisz? Tort bezowy przywiozłam. Kim jest ta kobieta? Ty znasz tę panią? Ej, co ona odwala? W jakim jest wieku? Brandon ma 7,5 miesiąca, a ja pytałam, kim pani jest. Brandon? A co ty sobie takie samo kupiłeś? Jak to? Przecież mówiłeś, że ci w firmie każą w Wigilię pracować. Zostaw to. To jest twoja kochanka, tak? Kochanka? Ja jestem jego żoną, idiotko! Od prawie 10 lat. Mamy 2 dzieci. Taki los, w życiu nie jeden cios pokrzyżuje drogi, kochaj mnie.